Baralok barong ngadon hang ni menta banyetu ipi chpanggawe khana berkata khana galong baja shisha hangte sol shilong berkapas nudan taha adu kata-kata namar galong gumne bashi sin we rangba ubade unang khis iar ulalet banra iksial jungu hangte apo sol shilong bandi apo yo baragata ka jingdi siar ka jongu lawan ka we ka brio berkata kanong thit sial galong brio ka pasta adu kata-kata bat pitip ka ei ka baja galong ba kata ka brio ka shimik siar jungu berkala klidor baru tahu orang bah ulah jubah ekador jongka siar bar kala shimru sakawai par kasliu yak siar na jingshang bakka ong kumna kanek siar kadai na po nong spong tahu orang bah ong kumna pitip ong gene kabre ngai ka siar bala no no ngatang sliu na jingshang ngalatip bakadai siar ka banang no ni orang bah ulang hashim sliu sakene kawai bar kala shim kata kawai ru bar kala sliu na jingshang kala pet yak jingshang kala batai bakanek siar kadai na nong tliu Tarang ba ulak lengok sibun. Haga bakat du kene kebriu andal adap seliu di kita kisiar bakat tiap lu di keteng jeng Islam. Bar kalau ong yu ni rang ba. Pipat ba pidena ek Islam. Ni rang ba ak jing seng dom wong kum na pidep. Ulau ke patulan du. Bar wong sim kang seliu sayang ana dia. Na jing song jonga. Haba yek kisiar pitang shu seliu pilatip ngangit yang aru pinta seliu na jing song pentip. Bat kene kebriu kala shifet nyom remna. Kini kana kadik bija sya ombana shutau.